Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela dela, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, ta ki bo ta mira? Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira Airtag so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. When building is your mission Kooyman Make the right decision Kooyman We got everything you need Kooyman Open seven days a week Kooyman Your one-stop destination From hardware to decoration You can get it all at Kooyman Together we'll get the job done Kooyman There's always something to do Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi, make it a combo, ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want. E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Seita Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bon Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Seita Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Seita Goza cu Seita Join y gana premio cu Seita Conoce bo isla cu Seita Creando conexion cu Seita. Cumpra bo weganan di loto cu sorteo tur dia. Awe mi ta gane. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Corsou. Loto, loto, Cu loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac mi Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gane. Loto 5. Ban Catochi 1. Ban Multi X Lucky 3. Ban Mini Mega cu Mega Plus. Ban Corda bo bongo online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Aki Dòkter Sabí ku mas informashon tokante e investigashon nashonal Steps 2023. Pa loke ta referí hipertenshon a konkluí ku 19 por siento di Aruba su populashon di adulto tin preshon halto. Entre edat di 18 ku 29 aña, 9 por siento di nos populashon tin preshon halto i entre edat di 60 ku 69 aña, 43 por siento di nos populashon tin preshon halto. Preshon halto ta oumentá ku edat i ta mas komun serka hende hòmber ku serka hende muhé. Preshon halto ta kondusí na problema di kurason, ader, bista, riñon i stroke. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos ábitonan. Abo ta kla p'e? Aruba felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta kla pa kuminsá. Awe Patrick ta sintá ya kaba foi trempan ban di mi pa nos ranka sali ku hopi informashon ku nos tin pa e komunidat di Aruba. I nos ta bisa bo danki pa tei ku nos ya for di trempan te ora ku nos terminá pasá di dos or di atardi. Un bon apetit si bo ta bai come un bon probecho. Red Fish ta warda bo awor aki cu un bon pisca, un bon filet di pisca. Nan tin un special cu bo ta un filet di pisca y cabaron riba dje, no? Pa bo bai dale, e ta bon, hopi bon. Mi mi a purbe, m'a gust'é. Bai busk'é, Red Fish ta warda bo. Nan tin un carta, un menu di di special y un menu normal. Bai come na Red Fish awor aki, djamars. Aroneis Food Express ta den Lifeng Supermarket. Nan tin kumindanan ku ta kuminsá na djesun sinkuenta. Pasa buska bo kuminda awor aki na Aroneis den Lifeng. Anto bo dilanti ta saka e kuminda. Ta loke bo pidi, ta esei ta loke nan ta pone. Wendy's Salada. baked potato i galiña hasá. Ta warda bo i e sandwichnan sabroso den combo òf su so. Kowloon Restaurant ta restaurant chines, e ta será awe, mañan nan ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba ku e fried rice sabroso. The Grand Fish tambe ta será awe, mañan nan ta habrí pa asina abo pasa kome bo special òf bo piská fresku na filet òf na mochi. Subway, eat fresh, eat healthy. Esei ta ku Subway, tur kaminda rònt di nos isla. E salada prepará bo dilanti, manera ku bo pidié. Tambe bo por pidi bo sòp òf tambe bo ta pidi bo wrap i nan ta prepar'é, pone sous ku bo ke, e bèrdura ku bo ke i abo ta kome saludabel tur dia na Subway. Café Marilí, kumindanan krioyo arubiano nèt pa nòrt di Retòne di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta será awe, mañan nan tei pa bo atrobe. I kòrda tambe ariba Aruba su loteria ku awe tin e mini mega. E mini mega tei pa bo awe, mini mega plus bo tin ku kumpra shete florin. Awor ke m'a kabi kumpra di mi awor ei na Setco Boulevard, m'a pasa buska di mi, ya kaba e hòmber di suerte, Jandrey a Saka e numbernan pa mi. Sí, el a saka e numbernan pa mi, ke men awe mi ta dal sigur, anto si mi gana, mi ta duna Jandrey shen eldo di tip. Nos keda bon? No? Pasobra mi tin ku laga algo pa Patrick tambe, no? Anto e ora ei, bai kumpra bo loto awe, anto pasa tambe na. Busca bo eh, loto di dia, cumpra bo loto di dia, cumpra bo mi, mini mega plus pa awe y cumpra bo loto 5. Bo loto 5 pa mañan cu ta 1.225.000 florin. Ora bo en chance bender, man. Tambe, cordando bo ariba e, e Big Four I kòrda ariba e katochi, e lucky tree, anto bo ta hunga e multi X riba nan, anto bo ta multipliká bo premionan ora ku bo gana. Esei ta Aruba su loteria, ku tei pa bo 58 mil loto di dia, un miyon 225 mil e loto sinku pa mañan, i e mini mega plus 420 mil eldo. Hunga bo Instacash tambe na bo rebendedor preferí, anto ora bo gana, Naturalmente e mashin mes einan ta saka e ganadó. Bo no mester warda e sorteo. Esei ta e Instacash. Marichi Printing ta print bo shirtnan pa bo. Tur size, tur kolor. Hulanda ta hungando awe 12 or. Anto mi kier a bisa bo ku bo ta bai na Marichi Printing, nan tin e shirtnan di Hulanda pa bo. Oraño, oraño. Pa bo bisti, pa bo Pa bo hunga wey. Awe tin wega tambe di Brazil ku Colombia. Awe tambe tin bon wega nochi nuebor i awe diesdosor Euro Cup ta Hulanda ta hungando. Hulanda ta hungando i spera ku nan gana pa e ambiente i e komersio sigui drai manera un trein paskel eh. Ora Colombia hunga, Brazil hunga, Portugal hunga, Argentina, Venezuela tambe awor den tou anteor ei i Hulanda di mes Y bo ta, bo ta, bo ta, e, e, e ta un ambiente y comercio drai. Um, e, e gente nan ta sali goza, ta pidi libre con cu ta pa nan bay goza. Y aki rato nos ta bibo directo for di Gloria, paso na Gloria tambe bo por sinta wak bo wega di futbol. Na Gloria den Sizzle Sport Bar awo, y nan bo ta haye tambe. Ke men bay Marichi Prende busca bo shirt, anto bay wak bo wega trankil. 586 8989, tur size tur color nos tine. Eden Garden ta habi shete ora i mei. Nan tin desayuno tremendo, un kofi sabroso. Tur ta warda bo, amor perfecto. Awor merdia bo tin lunch. Bin lunch un rato. Bin saboria un kuminda na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Tambe nos ta habri te ku seis or i nos tin pa bo un te suave na aki nechi, un te ingles ku nos ta sirbi bo na Eden Garden. Hardcore, bo ke train, bo ke baha peso, bo ke hasi cardio, bo ke train bo brasa, bo pia, etc. Awel, hardcore ta habri di 5 or di marduga te ku 10 or di anochi. Nan ta habri. Bai pasa, bai train, bai train, tene bo curpa den condicion. Djadomingo tambe nan ta habri, di 10 or pa 2 or. Shao Wilson Moore, eh, bo ke tene bo glas di auto? Bo ke seat cover, steer wheel cover, seat belt cover, bo ke ten bo glas di oficina, bo kier tambe, abo ta un adulto mayor, bo ke extra descuento, yega cerca nos na Shell Wilson Moore. 7 37 39 39 731 8198 Haci bo reservacion awe pa asina abo um, eh, traha bo afspraak pa nos ten bo glas di auto abo glas di oficina. Bingo Aruba, tucha domingo! Bingo Aruba tur djadumingo ta trece ambiente den tur hogar. Y esey te cu ambiente di bingo caminda e bala ta wordo canta y abo ta yena bo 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 pamflet di bingo pa asina bo gana bo gana bo cen nechi nechi cu bingo. Dies wega tin. Prome cu wega dies bola di suerte. Cada bola di suerte cu sali ora bo gana tambe bo ta haya extra placa. Bingo Aruba! Felicidad di tur djadumingo hungando bingo. Busca bo ticket. Setco Boulevard, Setco Esoville y Setco Oranjestad. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, nos cerbes nacional. Tapa cora, busque, saborie, esey ta Cerbes Balashi. Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles, si, e potato chips. Pringles, sí, sí, sabroso. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Corda riba e cumindanan di cachó Purina Dog Chow, e miho, esun cu mas vitamina, esun yen di energia. Bo cachó merece di biba bon. Anto esey ta cu Purina. Lucho Towing ta tackle bo auto yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25. Mi kier recorda bo tambe ariba Freskis, cuminda di pushi, cumpra 25 florin na Freskis, yena bo nomber ariba bo recibo y bo ta gana premionan cu Freskis. Bente den tombola den supermercadonan grandi of pasa na compra, bente den un tombola eynan y bo ta forma parti di e sorteo aki. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita. Haci bo testnan di sanger pa bo sa cu bo ta salud si of no, pa bo triglicerides, pa bo colesterol, pa bo preveni diabetes, preveni malesanan di tripa, haci testnan di sushi, tur esaki na Laboratorio Familiar. Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Esaki ta e casino cu adultonan y turista ta bishita. E ta den playa, gana placa, jackpot y wega di mesa. Molen ta warda bo tambe tene. Molen ambiente te cu tres or den siman. Te cu tres or den siman y te cu cinco or, seis or den fin di siman. Pafo tin un ambiente tambe ke truck di cuminda sabroso, burger, nachos, hot dog, hamburger, basket, tur esey nos tin pa bo. Wrap tambe, busca di bo. Dies or nan ta habri caba. Food Fair di Birkenstock ta warda bo, nan tin pa bo bo sandalia y bo slof. Sí, Birkenstock Store, e slof cu bo gusta bisti, cu ta keda confortabel na bo pia, ta di Birkenstock. Finn Comfort, Caprice, sapato pa damas, Caprice. Tambe bo ta haya e Birkenstock clasiconan. Tur esei busca di bo, nos ta midi bo pia y duna bo esun corecto. Backstage Salon ta cla pa yuda bo cu bo manicure y bo pedicure den un forma profesional. Bin bishita nos, nos ta warda bo. Y no lubida ariba Cushina di Tucu. Cushina di Tucu tin su special pa bo. E special di Cushina di Tucu. Cushina di Tucu ta ei pa bo. Cushina di Tucu awe tin special. Con por laga? Den wak ku Patrick ta bai treat awe. Steak den mushroom sauce. Steak den mushroom sauce nan tin awe. Nan tin ribs stoba y rabo di baca stoba. Bai busk'é sopi galiña ku funchi, sopi karni ku funchi. I di mes, tambe bo tin e basketnan di tur dia, ku ta pecho di galiña a la plancha, steak a la plancha, garlic shrimp, ribs hasá, pork chop, boneless chicken, chicken wings. Yama wo, e ta keda pariba di Cheng na Bubali. Einan, pariba di supermarket. E number di telefon pa bo yama ta 568 8566. 568 8566 ta e number di telefon. I no lubida riba Crown, paso Crown ta ei pa bo si abo mester un set di kama, frigidaire, freezer, flat screen, abo mester tambe di Stoel, bo mester di un tablet, un computer etc. Bo no tin sèn completo, bai Crown. Crown ta yuda bo pa bo yega na bo kosnan i bo ta paga poko poko. Bishita Crown, Crown ta warda ariba abo. La Moderna, pa kusa pueblo di Aruba. Nan ta situá den Kaya Betico. E pañanan pa bo habri aña eskolar. Bai busk'é, bo ta bai biaha? Awèl, bo ta bai studia afó? Bai buska bo pañanan na La Moderna, e pa kusa pueblo di Aruba. Nan ta warda bo. Paña pa tur hende, paña pa homber, paña pa muhé, paña pa mucha. Paña pa hende kurpa grandi, kurpa delegá, nos no ta diskriminá, bin serka nos, nos tin paña pa tur tur hende na La Moderna. I sapato tambe, kèts, meya, jòki, penti, BH, tur kos nos tin pa bo. Aruba, no lubidá riba Do It Center i Super Do It Center, aki nan ta kaminda bo ta haya tur kos ku bo mester pa instalashon di koriente, tur loke bo mester na material di konstrukshon, tur loke bo mester pa verfmentu, tur loke bo mester na skruf, tur loke bo mester na power tool. Yega na un di e Do It Centernan i Super Do It Center kier akorda bo ku nan tin pa bo e supermerkado ku tur loke bo mester pa bo kas, fruta, berdura, Carni, comestibles, beleg, pan, bolo, yega. Na Shaba nos ta situa. Un binticinco e number pa e adultonan mayor. Si abo ta un adulto mayor, bo ta sinti bo mes bo so, no duda, lanta e telefon, yama un binticinco y cla bo ta y nan ta zorg pa bisa bo una tin actividad tambe pa nos grandinan. Wington Home Center ta e lugar cu ta haci tur hende loco. Dikon? Pasobra ora bo yega einan, bo ta haya masha hopi kos ku kisas bo ta armando bo kas, bo ta yega bo ta haya bo kashi, bo wasbak pa bo baño, pa bo kushina, hopi kos mes nan tin pa bo na bon preis. Preisnan spesial, anto bo por paga ariba layaway plan. E bar di quartzstone, marmer, granito, wak e kashinan aki, ha? Pa bo kas, pa bo pa bo kushina, pa bo baño, sèti sala, sèti komedó, sofá, hopi ko kashi di tur tipo pa bo kamber, kashi pa pone den sala. Bin bishitá nos un rato. Vasnan bunita, tayó na kantidat, kama, tayó tambe, weya pa kushiná tur tipo di kuminda, ta na Wingtun bo mester ta. Layaway plan tambe nos tin, bo ta paga poko poko. Nos ta hiba e konan pa bo. No ta kobra interes ariba layaway plan. Bin seka nos. Cool Squad ta keda na San Nicolas. I pa bo na Cool Squad nan tin tambe e airconan ku bo ta buskando. Bo ta pariba di brug, bo mester un airco pa nan deliver na Zeewijk, na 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 De Vuist, na Palo Marga, na unda ku bo ta na San Nicolas nan tin Euro Special awor aki ku free delivery. Bai kumpr'é. Bai kumpra bo airco na Cool Squad na San Nicolas, e Euro Special paso ta Euro Cup, football, free delivery. Sí, paso nos amigunan ta contento, nos amigunan di Vecchia ta contento y nan ta pone airconan na prijs special y nan ta deliver pa bo na Cool Squad unda cu bo ta pariba di brug. Auntie Ann tambe ta ei pa bo e pretzel sabroso, nos tine pa bo pretzel di cinnamon, di hotdog, di jalapeño, di keshi, di tur nos tin pa bo, di di pepperoni, pasa na Auntie Ann, saborea bo lemonade den e kalor kayente aki i refreska bo kurpa. Na Alhambra e ta keda. Candle oil, mihó azeta, butter kòrá, tapa preto, den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Bin buska bo butter pa bo motor di boto, motor di outo i tambe pa transmission. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi ku dos, tres i kuater sifra ku e premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwin Lottery. Kumpra bo sorteo di diario Super Four, Super Five i ora bo gana bo ta kobra bon sèn. Ecotec, bakinan di sushi, residencial y comercial. Nos ta pone pa bo, nos ta piki bo sushi pa bo y asina e ta bay wordo benta na e lugar corecto. Servicio di Ecotec. Taco Bell, awe ta Taco Tuesday. Saborea bo taco y disfruta di e mundial. Taco Bell ta warda bo na Noord. Na Sasaki, Santa Cruz y patras di Corte na Kinikini Building. Bin saborea bo flauta, bin saborea bo soft taco, bo hard taco, bo quesadilla, bo chalupa. Awe ta Taco Tuesday, awe ta e dia cu bo tin cu cumpra bo combo. Pidi bo combo, agrega un taco pa solamente un cincuenta. Esey ta Taco Bell cu ta warda bo awe ariba Taco Tuesday pa bo come bon, biba bon. Autocar tambe ta ei pa bo. Autonan eléktriko. Bin buska bo auto eléktriko. Bin test drive bo auto eléktriko. Sea bo van, bo sedan. Nan tin e pick-upnan bou awor aki ku ta bai mane pan kayente, prijsnan spesial. Bai test drive bo auto na Autocar i kumpr'é. Dolce Express, kaminda bo ta saboreá e mihó pasta na Aruba. E mihó pasta! Saboreá na Dolce Express. 566 35 85. Bo mes ta prepará bo pasta. Bo ta pidi e kòki, e ta prepar'é manera abo pidié. Bo ta haya e linguini, e pene i e fettuccini. Pa 12.95 kaba, e preis ta kuminsá. Pasa na Dolce Express na Palm Beach, pariba di Local Store. I kampion ku tei pa bo tambe ku kampion ku tei pa bo ku e piská. Ainda bo ta na tempo pa buska bo djampou na kampion. Bai buska bo djampou na Kampion Self Service awe. Bishit'é un rato, bai buska bo djampou na mochi, na filet, Kampion ta warda bo pa asina abo saboria bo jampou i tambe tin filet di pargo, nan tin pa bo mochi di pargo, nan tin piská korá di plato i na kampion bo ta haya tambe e wan stek ku kabes, sako yen, diesinku eldu pa un sako kargá pa bo traha bo sòpi o pa bo smor. Bai buska di bo na Kampion Self Service. Na Kampion bo ta haya siboyo pika temperá. Pa bo saboreá ku e piská. E banana pa bo hasa. Bo ta haya pan dushi ku drigidèk krioyo hòrná na kas den fòrno. Na Kampion bo ta hay'é. Mainta tren pan sheto di mei. Stoma bashí bo ta yega. Pasobra e kapastechi kayente, e krokèt, e hamburger i ham en egg ta warda ariba abo. Djus, malta, refresko i iced tea tur tei pa bo na Kampion Self Service. Laga nos kuminsá ku algun informe kayente ku nos tin pa bo, informashonnan bon i ménos bon. Informashonnan ku nos ta duna bo pa bo sa ki ta pasando, pero tambe nos tin notisia tristu i esei nos ke habi kuné awe, kaminda ku un persona pèrdè su bida. Bin riba nos dos, un persona pèrdè su bida awe trahando. Imaginá bo, imaginá bo, i esei ta hopi reakshon ku mi a haya, abo ta bai trabou, pasobra bo ta bai traha pa gana bo sèn pa kria bo famia. Anto bo ta haya bo durante pie trabou, un aksidente ta sosodé i bo ta pèrdè bo bida. Esei ta netamente loke sosodé awe kaminda un persona trahando ku Elmar komo kontratista, komo kontratista, esaki ta imágennan ku nos a duna bo, ku bo ta mira koleganan di Elmar pará riba un distansia ta mira kiko a sosodé. Ta asina aki ku a sosodé un kaso serio Awe durante oranan di mainta ariba Sasakiweg, Avenida Avenida Nelson Orlando Oduber, unda cu e prome informenan a drenta cu un persona lo a a bira un persona benta abou, aparentemente e lo a bira malo etcetera, pero e persona aki tabata cortando mata, e ta forma parti di un contratista cu ta duna servicio añas caba y e tin e guy mes tin hopi aña trahando cu Elmar. Anto nan tabata cortando mata y cu ta cruza den den e wayanan di coriente, esaki ta wayanan, segun mi por a comprende di un experto cu ta trata aki di wayanan di di 220 volt, 220 volt cu ta luznan di caya, straatverlichting. Y na momento cu ambulans of polis a yega, nan mes a activa pa cuminsa reanima tambe e persona. Y A pidi pa ambulans, a yega dos ambulans a yega na e sitio y nan tambe a cuminsa prepara y reanima pa un bon rato, pero sin un resultado positivo. E persona aki a fayece na e sitio di accidente. Mi ta kere cu e persona aki sa su trabou, pero algo a bay robes awe, Patrick. Algo a bay robes y den tipo di con aki bo ta electrocuta, dus e coriente ta dal bo y cu tur consecuencia cu esaki ta trece cune y ta un trabou toch manera bo ta ripara peligroso pasobra bo tin cu bay corta mata mei mei di kabelnan di coriente bo mester sa bo stof y awor cu DTI ta bay haci un investigacion pa mira con esaki a sucede y si a tuma e medidanan di precaucion necesario. Nos no sa. Ta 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 hende ku ta kòrta, mi ta bisa kòrta mata kant di kaminda pa evitá ku mata ta krese meimei di kabelnan di koriente i stroba suministro i algu a bai robes oimente durante di e kòrtamentu di kabel aki. Un persona di kual nan ta identifiké komo Fam Todey e e persona aki ta. Patrick Todey di 58 aña. No ta bisa ke ta traha basta aña kaba e trabou aki, pero ta su soto tei tambe, ke men kiko sosode. E soke terug? No, parse ku ta su so ta tei. Mi sa si ta tin un helper, pero pa hende por konta kiko a pasa, pasobra na kaminda polis a bini ripará, pasobra e promé indikashon di un hende benta abou, ta despues a bini ripará ku no, e ta trahando den kòrta mata i koriente dale, koriente dale i e no a reakshoná, dus el a fayesé. I mester bai awoki hasi un ke otro pa investigá kon esaki a sosodé i Pero ya, palabranan di forsa ta bai sigur na su famianan ku e pèrdida aki na un forma inesperá, obviamente algu despues di nuebor riba Avenida Nelson Oduber. Ku su alma deskansá. Nos ta bai kontinuá ku mas informe i otro tema ku nos ke toka awe ta e situashon di e horkan Beryl. Beryl yama e no? Sí. A bira un reportahe Patrick di un turista ku ta biba, un persona ku ta biba na un di e islanan ingles i e ta un desaster e koke a kousa riba nan. Un desaster. Saint Vincent sigur. E mes a mustra kon, e gai ki mes a mustra kon e ta pará pafó di su porta di kas. Anto el a kuminsá graba i el a kuminsá reportá i el a drenta e kas i mustra kiko a resta di su kamber. Kon e lugá a keda total lost, su dak a bai kompleto, el a bai skonde den un kashi. Ami ku Pedro a pasa den horkan. Nos a pasa den horkan, nos a bai ku un avion militar pa nos pasa den e horkan pa nos hasi kobertura. Esaki ta mas o menos binti aña pasá na Sint Maarten. I laga mi bisa bo. Ora ku orkan ta pasa, nos ta bai huntu ku Chief Cruz e tempu ei, tabata nos cameraman, Chief Cruz, awor e ta polis, mi sa ku mi awor ke e ta trahando, mi sa na Hulanda biba of ta no na biba. Merka mi sa. Na Merka, pero nos a bai enanan i nos a pasa den orkan. I mi kier a splika bo ku ora ku horkan ta pasa, e ta krea un preshon, nos a keda den un dje hotelnan den Backstreet e bandanan, anto riba un piso. Anto na dado momento nos a sali pa mira e situacion pero bo no por habri e porta. E ta crea un presion cu ni porta di camber bo no por habri. Pasobra asina presion e e horcan ta causa cu e biento etcetera etcetera. Y loke nos por a mira for e bentana ta claramente con fuerte e biento ta, con containernan di cuarenta pia ta draai den halto asina aki mane mane nada. Manera ta den pelicula bo ta, pero e ta di berdad. Di Zinta berdad. Ranca. Manera ta carton. Bo ta mira e dak, e bo tin un cas y bounan cu un dak, e e e e e lele di e dak ta manera yanga yanga, un rato despues Flap la up. ranke completo bay cune. Tur e cone nos a mira cu nos mes un wowo durante cu e horcan tabata pasa na Sint Maarten mas cu 20 aña pasa. Y awe el a pasa tambe na isla Ingles y Awor ki ta pasando pa nort di Aruba, of el a pasa pasando kaba, na 200 pa 300 kilometer leu, pero el a bin ku su efectonan, y efectonan aki un tawe so, e ta bai sigui tambe. Pero loke nos a tuma nota ta ku e efecto aki ta mas tanto, mas tanto, la mas bruto na costanan cabes di Aruba, pariba, y full pa nort di Aruba. Mi ta mira algun ola Tambe no normal, pero la mata ok, banda di e beachnan ki nan a pasa wor a tira un bista, e ta mustra ok, pero e ta bai bin su efectonan pa e banda tambe cu e lama cu por daña, pero e lama mas malo ta pariba na San Nicolas y full costa pa nort, nos amigonan di Parke di Kok tambe ta masha atento ariba e situacion aki, pa cu e lama bruto cu tin y nos coleganan tambe Marco Espinosa di Cangaguala, Tambe Theodor de Jong, tur tabata pariba, Leo Geerman y Benny Lee tabata na e costanan pa nort di Aruba y nan a haci diferente reportahe pa nos awe y cual nos ta bay trece tambe den e proximo rato. Patrick. Esaki ta Marco Espinosa mainta pa bo haña un bista di kiko ta e daño ku a keda atras. Horkan Beryl ta pasando mas di 300 kilometer pa nort di Aruba, pero ya caba e efectonan bo ta sintié for di mainta trempan. Manera bo mira mi tras, Baby Beach, locual nos tur ta familiar cune, no ta actualmente locual bo por aprecia. Patras di mi bo ta mira hasta e palapanan ta por completamente bou awa. Mira e magnitud di e holanan cu ta bezig ta dal den locual ta e area di Baby Beach. Ya caba tin varios bodyboarder a opta pa bay den lamar, tumando tur precaucionnan necesario. Nan no ta sali nan so, nan ta sali den grupo pa asina aki tambe ora nan drenta lamar nan por tene un y otro sigur. Bo ta mira e area di locual ta e Big Mama Grill completamente gran parti di dje bou awa, bo practicamente no por yega. serka di e área di Big Mama Grill. I asina aki tambe bo ta haña un impreshon di lokual ta e situashon di e efektonan di e pasada di horkan Beryl ku sigur despues di hopi tempu ta mira un tormenta asina aki i apenas nos a kaba di pasa e luna di yüni, awor nos ta yüli, pa promé biaha despues di hopi tempu a mira un horkan di kategoria sinku asina trempan den e temporada di horkan. Pues ta horkan ku ta sigur kibrando tur rèkòrt i ta hasiendo historia i esaki ta e efektonan ku bo ta sinti apenas treshen kilometer pa nòrt di nos isla bo ta mira kon Baby Beach a keda di su pasada pa nòrt di nos isla. Na Nanki bo por mira tambe un situashon di olanan basta basta haltu. E impreshon ku bo por haña di leu mes ta mira olanan di alrededor di sinku pa dies meter i esai no ta spanta e praktikantenan di deporte ekstremo di lokual ta surfing komo tambe bodyboarders. Nan sa ki nan ta hasi, nan ta bisa mi nan ta gewoon Tabata wardando e horkan yega mas serka pa asina aki tambe nan por eksperensiá mas naturalesa aki di serka. Nan ta drenta lamá i asina aki tambe praktiká e deporte ekstremo aki. Patras di mi bo a mira mas o menos 30 di lokual ta hóbennan, hòmbernan ku ta sigur balente pa asina aki praktiká e deporte di bodyboard komo tambe surf i ya kaba den e transkurso di un dos ora Un di nan a resultá levemente heridá. Su amigunan mes a logra sak'é fo'i awa, ma e por a mira su kara basta bleek. Nos a bati alarma na ambulans, nan a yega den apenas algun minüt. Rapid Responder tambe a yega pa asina aki dun'é lokual ta e promé auxilionan i nos por a tuma nota tambe ku e ta ta keha hopi di doló na su repchinan. Pues ta mustra e magnitut di e olanan aki sigur no ta hasi wega, nan ta dal bo duro kontra kontra e suela di lamá pero tambe baranka i esei ta pues e konsekuensianan, e riesgonan. Ku bo ta hinka bo kurpa den dje ora ku bo opta pa drenta lamá den e kondishonnan aki. Esaki ta lokual ta e magnitut di e olanan. Mira e ola grandi grandi ei mi tras aki na Santana i Kachó. Bo por mira tambe lokual ta e efektonan di Beryl tambe ta pasando den e área aki di Santana i Kachó. Un tiki mas pariba di lokual ta e área di Baby Beach, ounke aki banda bo no ta mira bodyboarders, pero si bo ta eksperensiá e magnitut di e horkan kategoria sinku ku ta pasando mas di treshen kilometer pa nòrt di nos isla. Aki tras unda ku bo por mira ku normalmente bo por a drenta i asina aki kana den e parti di lokual ta e Santo ku tabata tin aki tambe, bo por mira e kompletamente a bai inundá i e gran parti di lokual e olanan aki ku bo ta mirando, bo ta wak e palapanan patras ayá, ta lokual e parti di e Big Mama Grill ta hañando molester di e awa di lamá ku manera bo por mira lamá ta basta basta bruto i ta urgi un i tur ku ta hasi uso di lamá komo tambe lokual ta botonan chikito, botonan di piskador keda alerta pasobra e temporada aki di lokual ta e pasada di horkan Beryl ta bai sigui hasi su efektonan den e areanan di kosta di nos isla. Pues bai poko poko riba lamá, evitá apsolutamente si bo mester di hasi uso di lamá pa lokual ta e siguiente oranan, mirando ku lamá ta bai bira poko poko mas bruto. For di Santani Kachó huntu ku Theodore de Jong, ami ta Marco Espinosa, Patrick Speed, bèk pa studio. Danki p'e pase Marco. Mientras tanto Leo German tambe ta siguiendo e desaroyonan di cerca. Manera cu Speed a bisa un rato pasa, no ta nada abnormal nos ta mirando aki. Ta kone cu ora cu tin mal tempo asina la mata bira. Pero desde ayer anochi pa awe mainta como cu tin e pasada mas di 300 kilometer leu di nos isla, Komo konsekuensia a emití na Kòrsou por ehèmpel kódigo oraño pa lamá, pa uso di botonan chikitu pa tene prekoushon pasobra lamá segun mi ta yama deining e ta e ta bira mas mas fuerte. No tur kaminda pero spesífikamente aki bo ta mira na Baby Beach ku ta un beach konosí pa ta trankil, plat, awoki nos ta mira ola i esei ta pone ku por ehèmpel pa nos e ta na bo miedu pero pa esnan ku ta gusta e Deporte di di bodyboarding ta net e ora ta ta nan kos. Ke men nan ta gusta pa tin olanan grandi, e tin su riesgo manera di para un persona resulta herida durante e praktika di e deporte aki. Ta un riesgo na momento ku bo tin, bèrdat e ola ta mas haltu pero. E koriente tambe ta un tiki fo'i kontrol, lokual ku sosodé awe den ora di mainta. Pero Leo, konta nos, kiko abo tin pa nos? Danki Patrick, danki Speed, sigur nos ta kinanan for di Boca Mahos, na unda ku un atrakshon kinanan i ta p'esei di motibu ku nos ta aki awe, pasobra akinanan tin un cave pool na unda ku e atrakshon pa e turistanan por baha i disfruta nos ta bisa di e naturalesa. Na e mes momentonan aki mes bo ta wak un lamá sumamente bruto, mas ku normal. Riba e imágen bo ta wak ku tòg tin algun turista ta tuma e risiko di baha for di trapi i tòg bai disfrutá pa lokual ku ta trata e pool cave. I esaki ta un ta di lamentá mirando ku e lamá, e boka mahos aki ta mas bruto ku normal i asina aki ta pone peliger na nan mes i ta p'esei mes nos ta keda nan for di boka mahos. Esaki ta e situashon ku ta sosodiendo. Yobida mes, efekto di yobida, biento nos no ta hayando di orkan Beryl, pero si e efekto di lamá brutu, olanan grandi, esei ta lokual ku nos ta risibiendo aktualmente for di noordkant ku ta na Boka Mahos. Esei ta un raportahe chikito, Patrick ku Speed, pa asina tur e radio oyentenan i usuarionan di Enfoke por observa kiko ta sosodiendo akida mes for di noordkant ku ta na Boka Mahos. Bek pa base Patrick i tambe Speed. Danki pa e pase bek Leo, pa asina nos por sigui trese mas informashon. Te na momentonan aki Esaki ta locual Aruba a a sinti como efecto. Lama un poco mas bruto, biento ainda ta modera, nos no a haña raportahe di problema di biento y tampoco nos no a haña awacero. Ke men maske nos a prepara nos mes pisa pa esaki, na final de la cuenta un tiki lama bruto nos a haña. Pero den otro tópico y den otro tono, a un rato pasá pa Djesosor bala cuminsa lora e nan na Europa, pasobra awe tin wega di futbol, awe ta Hulanda contra Romania y ya caba e score ta uno sero na beneficio di Hulanda. Marco ta siguiendo esaki di cerca. Marco adelante. Patrick, asina pues nos a bin Gloria the Movies, pa asina aki nos mira kon ta ku e ambiente, bo por mira ku tin hopi fanátiko di lokual ta e ekipo hulandes den sala, nan ta bezig ta wak e partidazo. Ya kaba manera bo a menshoná ta uno sero, bo ta mira nan di pa lokual ta e screen di IMAX screen masha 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 grandi mes, alá ora bo tin un chèns duna nos televidentenan komo tambe nos usuarionan Pa asina aki tambe nan por mira di serka lokual ta e ambiente ku tin den e salanan di IMAX. Paso esaki sigur ta un úniko screen, e screen di mas grandi por sierto na Aruba. Mi ta puntra mi mes kon lokual ta bai ta ta bai ta e resultado final di e partido aki. Paso Hulanda klaro i tambe Rumania ta hungando nan bida pa lokual ta e torneo di lokual ta e Kopa di Europa. Mas awenochi tambe tin Copa America y ta bay tin un bi refill pa cada gol. Dus bo ta haña un cerbes, un bi refill pa cada gol cu worde hinca awenochi pa Copa America. Bo ta haña aki na Sizzles, na Gloria. Ora bo drenta bo ta haña manera un jardin asina aki bou, bunito asina aki. Bin wak, mira patras kinan tin yen screen cu ta cla. Pa asina aki tin total di shete screen. Pa asina aki bo por disfruta, bo tin e parti di e patio pafó como tambe paden, bo por sinta den dushi airco pasobra nos tur sa wami ki ta sodando caba, dus naturalmente bo por pasa y disfruta di e tremendo ambiente cu tin aki na Gloria. Pa locual ta e ambiente un biaha mas hendenan ta yegando keto bay pa asina aki disfruta di e screen di IMAX, un screen unico, manera mi a menciona, masha grandi mes hendenan ta aynan. Siguiendo tur paso di locual ta e partido di Rumania como tambe locual ta e rato pasa mi por a mira hasta cu ya caba e emocion ta halto, nos por a escucha gritamento cu tabata tin ey den e sala pa asina aki nos por a duna bo impresion. Aki rato nos lo mobilisando mas den area di locual ta. E mumba tambe pasobra nos a tuma nota ku apesar di e tempu, apesar di kalor, tur hende ta siguiendo e weganan di lokual ta e Kopa di Europa komo tambe mas lat e Kopa Amerika ku sigur tin diferente interes. Nos ta puntra nos mes si nos no sa si Gleison ei na ofisina ta kla ku su t-shirt pasobra awe nochi ta hunga Brasil Colombia i pues ya kaba Patrick manera mi a menshoná ta na Sissels aki na Gloria bo mester ta. Un refill di kada serbes, dus sa kere ku awe nochi ku kada gol ku wòrdu hinká, ku kada gol ku Brasil hinka òf Colombia hinka, tur hende ta sali bon kontento for di e gloria aki. Pero nos ta bai sigui e partido di serka, awor nan a bai riba half time kaba, dus nos ta bai dal un bòg den e área pa mira kon ta ku e ambiente di futbòl. Danki Marco pa informacionnan aki cu bo ta treciendo. Nos ta bay keda pendiente ke men awe despues di wega di Hulanda um, ta bay tin wega cayente kinan paso akinan tambe dan tin fanaticada grandi esta Brasil y Colombia. Mi amigo, Todos. mi amigo Jairo Evers a Brasil, no? Era Sí. sali fue trempan cabo cu su shirt bisti. Ke men di un hende poquito I, i, i mi ta kere tur dos manera bo bisa tur dos ekipo ta ekiponan ku ta hala hende komersialmente ta hopi bon. Aruba tin un Hulanda. un komunidat di kolombiano grandi ku ta residensiá riba nos isla i e ultimo wega mi a bai ku Speed bai mir'é i bo ta sinti e kalor di di e di Colombia ora ta hunga pero Brasil tambe tin un fanatikada hopi grandi ta kere mas grandi ku Colombia ainda i Hende ku sa di futbòl ta bisa mi, bo sa, komersialmente leuk en wèl, pero awe ta ku Brazil, Colombia ta bai hunga, watch out. Di otro banda, Awor ki Venezuela tambe, Pascal. Tur team ku a logra yega na e nivel aki mester ta bon. Si no bo por yega te aki, pasobra aki ta kuen di punto, ya bo mester a perform, bo mester a demostrá ku bo tin aden. Ke men awe esaki ta e lokual ku Ta bai sosodé n'e momento ki Hulanda ta hungando, un gol a kai kaba. E wega ta uno sero. Nos ta den half time, ta pendiente pa e di dos buelta kuminsá. I awanochi pa nuebor bo por sigui tambe di serka e wega entre Brazil i tambe Colombia ku ta ku ta dos di e faboritonan tambe den Copa America aki riba nos isla. Esaki ta pa loke ta trata e ambiente di futbòl. Teamnan pa yena yena negoshinan. Sí. Kita teamnan pa trece ambiente, etcétera. Tu hende na gritamento, tu hende na kiko. Bo mes sabe, palabranan fuerte tambe ta bai halto. Eh, cada biaha ku nan hera un gol, eh, tur esei tin. Ke men, Tur esei tambe tin. Cayente di wega ku nan kita. I kaminda ku bo ke bai, ya bo sa. Te mira Cesar riba ta e- warda bo, awe Cesar ta warda bo ku cerveza. Ora gol kai, cerveza tambe ta kai na Cesar. Esei bo tin ku bai i zorg pa bo ta on. Wega di Hulanda ta wega cayente, yen hende riba caya. E fanaticonan di Aruba y Hulanda, di Hulandesnan tambe, eh, di Hulanda Europeo, tur ta kinan ta wak wega. Tambe bo ta haya wega di Colombia cu Brazil awe y ora cu Venezuela hunga tambe nos tin un fanaticada grandi, Grandi. Di, di, di Venezuela kinan cu di Vino mes tinto. Bino tinto y nan no ta hera pasobra nan a bin duro Pascal. Sí. Ma, ma volg nan masha tempo caba. Esei ma bisa hende yera. Mi tin un par di tempo ta volg Venezuela ta hunga diferente wega amistoso y nan ta bezig dal bon. Y awor aki nan a bay hunga Copa America y ata nan ey bezig score duro duro. Nan a gana 3-0 nan ultimo wega contra Costa Rica pero cu bonita gol tambe. Y mi ta spera cu nan sigui tambe. Nan sigui y Si nan topa Colombia na final den wega aki, Eh, eh. ta desastre mi tin. Riba e app di, di UEFA, ku ta e, e organisashon ku ta organisá Euro, eh, nan tin un app, anto e app ofisial, por ehèmpel, ku ta bisa ku e wega ta uno sero, na di binti minüt Gakpo di Hulanda a anotá e gol, pero nan ta hasi manera un enkuesta. Anto riba e enkuesta, Nan ta puntra kua pais lo get lo go through, kua lo gana awe i lo lo.